Góðan dag, kæru landsmenn. So eru vit aftur her við einari sending frá Iktus. Og í dag ynski eg at hava eitt minningarorð um kæra vin okkara, sum nú er farin heim til Harran, og tað er Gerhard Hansen, fyrrverandi prestur. Og eg ynski at hava tað hesi minningarorðini, ella Gerhard in memoriam, sum man eisini sigur á fremmandum máli. Fríggjadagin 29. septembur klokkan 13, tá var Fólkakirkjan í Strip á Fyn fullsett við fólki, sum vóru komin at siga fyrrverandi prestinum Gerhard Hansen sítt seinasta farvæl. Gerhard Hansen andaðist í heimi sínum í Strip sunnudagin 24. septembur, har hann tey seinastu nógvu árini hevur búleikast saman við konu síni, Kirstin Deckert. Gerhard var 78 ár, nú ið hann legði pennin frá sær, og vildi blivið 79 ár tann 28. í hesum, 28. novembur. Hetta merkir, at Gerhard vildi runda tey 80 árini næsta ár, um honum hevði lív verið lagað, men soleiðis skuldi tað ikki vera. Gerhard fekk heilsumessiga nakrar góðar vikur og nakrar mánaðar afturat, nú í seinastuni, ella seinastu tíðina, har hann kendi seg raskari, enn hann hevði gjørt vanligt. Og tí setti hann seg aftur við skrivaraborðið, og nú ynskti hann at byrja at skriva sína lívssøgu. Og hann megnaði at skriva umleið 100 síður, men so komu heimboðini. Gerhard skrivar ikki meir. Gerhard prædikar ikki meir. Gerhard hevur skrivað og givið út ikki færri enn 14 bøkur í alt, hevur havt nógvar prædikur í kirkjum og missiónshúsum, bæði í Føroyum, Danmark, Týsklandi og í Íslandi. Og eisini var hann at hoyra í morgunandaktini í Kringvarpinum. Gerhard náddi mong menniskju við sínum bókum, prædikum, greinum og fyrilestrum, og eg havi hoyrt fólk siga, at fólk eru komin til trúgv á Jesus ígjøgnum hansara tænastu í orðunum. Hann var eisini ein dugligur barnaevangelist í sínum yngru døgum, tá hann saman við konu síni, ella sínari fyrru konu, Jakobinu, hevði kristiligar barnalegur í Føroyum, millum annað í skúlanum í Hvalba. Gerhard vaks upp í Vestmanna, har hann var ættleiddur av abbasystur síni, sum var rópt Jetta í Sornhúsinum. Hann hevði tað gott hjá henni, hjá abbasystrini, men barnaárini hjá Gerhardi, tey vóru annarleiðis enn hjá øðrum smádreingjum. Afturat tí, at hann frá ungum hevði ógvuliga sjúk nýrur, so stríddist hann við veruleikan, at hann hevði ongan pápa. Hetta hevði hann so afturat. Gerhard er, sum hann sjálvur sigur í eini danskari blaðgrein, at hann er eitt krígsbarn, ella sum hann sigur á donskum, "Jeg var eller er et krigsbarn." Gerhard var føddur undir krígnum, men mamman bleiv ikki gift við pápanum, og hon sá hann heldur ikki aftur. Og meðan mamman búsetti seg í Klaksvík, so vaks Gerhard upp hjá abbasystur sínari í Vestmanna. Mamman kallaðist Frida Larsen og var fødd Frida Hansen. Hon var dóttir Mariu og Gutta Hansen í Sornhúsinum í Vestmanna. Mamma Gerhard doyði í 1997, 75 ára gomul. Hon átti tvær døtur afturat Gerhardi, sum sostatt vóru hálvsystrar hjá Gerhardi. Tað, sum Gerhard visti um pápa sín, tað var, at pápi hansara var ein bretskur hermaður, sum var stationeraður í Føroyum undir seinna heimsbardaga. Men upp ígjøgnum øll barnaárini og ungdómsárini og inn í pensjónsárini visti Gerhard ikki veruliga, hvør pápi hansara var. Ein slík lívslagna og so nýrasjúkan afturat, sum plágaði hann alt lívið, kravdi ein høgan toll av Gerhardi, sum óivað setti nøkur óynskt spor á hansara lívsleið líka til tað seinasta. Gerhard sigur, at hann var ikki heilt fríur fyri at vera drillaður ella happaður, tí hann ikki visti, hvør pápin var. Men kenslulív hansara drillaði hann nógv. Hann saknaði ómetaliga nógv ikki at eiga ein pápa, eins og hinir dreingirnir, spælikameratarnir hjá honum og so víðari. Og hesin veruleikin fylti sera nógv í barna- og ungdómsárunum hjá Gerhardi. Í roynd og veru so leitaði hann eftir pápa sínum hvønn dag. Gerhard sigur sjálvur, at hann fór stundum út í ta vøkru føroysku náttúruna, har hann legði seg niður at hyggja upp í stjørnuklára himmalhvølvið, og tá kundi hann siga við Gud: Gud, tá eg nú ongan pápa eigi, kanst tú so ikki vera pápi mín? Og eg havi hoyrt Gerhard sagt, at tað var fyri hann tá, sum um at Gud segði við hann, at tað vil eg gjarna vera. Gerhard sigur eisini, at tá hann spurdi tey vaksnu um pápa sín, so upplivdi hann bara eina skríggjandi kvirru. Hann fór ofta oman á kaiina í Vestmanna at leita eftir pápa sínum, tí hann visti, at enskir trolarar lógu inni á Vestmanna. Hann fór umborð at spyrja eftir pápa sínum, tí hann hugsaði, at kanska hann var umborð á einum av hesum skipunum, ella kanska onkur av monnunum kendi pápa hansara, hugsaði lítli faðirleysi Gerhard. Men einki av hesum leiddi hann til pápa sín, og einaferð so skrivaði hann eitt bræv til pápa sín, sum hann sendi avstað í einum fløskuposti. Ikki fyrr enn Gerhard var 68 ára gamal, fekk hann veruliga og endaliga at vita, hvør pápi hansara var. Væl dokumenterað av einum bretskum familjugranskara, sum gjørdi sær ómak at vitja Gerhard persónliga, tá hann kundi handa Gerhardi eitt ringbind við øllum dokumentum um pápa hansara. Og Gerhard sigur, og eg siteri, at við hesum dokumentum eri eg komin til eitt endaligt úrslit, og punktum er sett við mína leitan eftir pápanum. Hetta hevur stóran týdning fyri meg, sitat liðugt. Og ímillum hesi gomlu og áhugaverdu dokumentini, so liggur eisini eitt brævaskifti millum pápan og mammu Gerhard. Eitt brævaskifti, sum fór fram í endanum av krígnum í 1944. Gerhard skrivar soleiðis í danskari grein í Kristeligt Dagblad, ella Kristiliga Dagblaðnum, sum hann skrivaði í julimánaði í ár. Ikki langt síðani hann skrivaði hesa greinina, við øðrum orðum. Og eg siteri á donskum: Det fremgår i disse breve, at jeg var et kærlighedsbarn. Det var kærlighedsbreve på engelsk, der glødede i den smukkeste håndskrift. Sitat liðugt. Og ímillum dokumentini liggur eisini ein flott fotomynd av einum vøkrum og smílandi bretskum hermanni í uniformu við tí klingandi enska navninum Josiah Frederick Simpson, vanliga róptur Joe. Pápi Gerhard doyði í 1978, bert 65 ára gamal, tá ið Gerhard bara var 34 ára gamal. Men Gerhard møtti aldri pápa sínum. Gerhard var einasta barn hjá Josiah Frederick Simpson. Løgið nokk, so kom Gerhard ikki fast í kirkjuna ella í missiónshúsið í Vestmanna í sínum barnaárum. Hann vaks heldur ikki upp, sum hann sigur sjálvur, við eini bíbliu. Men tá hann var umleið, ella tá hann var um, ja, um 9 ára aldur, so byrjaði hann at koma til barnamøtir og sunnudagsskúla og møtir í samkomusalinum Gideon hjá Brøðrasamkomuni í Vestmanna. Og har hoyrdi hann á fyrsta sinni evangeliið í Jóhannes 3:16: Tí so elskaði Gud heimin, at hann gav Son sín hin einborna, fyri at hvør tann, sum trýr á hann, skal ikki fortapast, men hava eitt ævigt lív. Tað var fullføringurin Robert á Lakjuni, sum hevði barnamøti hendan dagin, og Robert las og talaði út frá Jóhannes 3:16, og hetta var fyrstu ferð, at Gerhard hoyrdi, at Gud hevði elskað hann so nógv, at hann sendi son sín at doyggja fyri syndir hansara, og um hann trúði á Jesus, so var hann frelstur. Og Gerhard sigur, at meðan Robert á Lakjuni greiddi honum frá innihaldinum í hesum versi, og eg siteri Gerhard nú, so gekk tað upp fyri mær, at tað ger einki, at eg ongan pápa eigi, tí nú eigi eg ein faðir í himli, sum er nógv størri enn nakar jørðiskur pápi, og hann kann eg altíð tosa við. Tað var sostatt í Gideon, at eg hoyrdi evangeliið fyri fyrstu ferð, tá ið orðið um krossin nam við mína sál, so eg bleiv frelstur, sigur Gerhard í sínum persónliga vitnisburði. Fyrstu ferð, ið Gerhard vitnaði alment á einum møti um sína frelsu, tað var undir einari missiónsviku í Missiónshúsinum í Vestmanna. Tá var hann 15 ára gamal, og síðani tá setti hann sær sum mál at gerast ein boðberi um frelsuna í Jesusi, sum hann persónliga hevði møtt sum 9 ára gamal. Men lívssøga hansara prógvaði, ella hevur prógvað, at hetta fyrisettið hjá honum bleiv ikki uttan svørð slag við tær óndu kreftirnar. Gerhard hevði ein ungdómsvin í Vestmanna, sum kallaðist Ivan Jakobsen. Teir komu nógv saman í kjallaraíbúðini í Gideon, har teir lósu í Bíbliuni, bóðu og tosaðu saman um andalig viðurskifti. Eitt evni, sum teir eisini tosaðu um, var, hvat ið Bíblian sigur um dópin. Um hetta mundið hendi tað, at vinmaðurin Ivan Jakobsen læt seg doypa sum eina persónliga trúar- og lýdnisgerð fyri boðum Jesusar. Og hetta gjørdi stórt inntrykk á Gerhard, og Gerhard sigur, at samtalurnar teirra millum hava í øll hesi ár, ella øll hesi mongu ár, ligið í undirvitan ella undirbevíst, bevístheit hansara. Tá ið Gerhard er komin væl upp í tannárini, tá tekur hann eina avgerð um, hvar hansara andaliga heim og virkisøki skal vera. Og Gerhard fer at savnast við Heimamissiónini í Vestmanna og verður ein partur av fólkakirkjuni. Og har upplivdi hann at fáa góðar vinir, sum til dømis hjúnini Martha og Alfred Hummeland, og hjúnini Nikolina og Johan Hans Simonsen, sum innan Heimamissiónina gjørdist hansara dyggu stuðlar. Tað var henda Nikolina, sum stovnaði Føroya Barnaheim, sum Gerhard ikki fyri so øgiliga nógvum árum síðani skrivaði eina bók um. Hann var ómetaliga glaður fyri at kunna skriva hesa bókina, sum hann legði fram í prestagarðinum á Nesi, bókin um barnaheimið hjá Nikolinu. Ná, hatta var eitt lítið síðuspring. Í 1963, tá giftist Gerhard við Nólsoyargentuni Jakobinu Joensen, og tey fingu trý børn. Og í 1966 fara Gerhard og Jakobina á bíbliuskúla hjá Heimamissiónini ella Indremissiónini í Danmark, og frá 1966 til 1974 arbeiða tey innan Indremissiónina, bæði í Føroyum og í Danmark. Men Gerhard, hann vil náa longur í síni tænastu, og tí fer hann í 1975 at lesa gudfrøði á Fróðskaparsetrinum í Havn, og í tíðarskeiðinum 1976, 1980 er hann á Háskóla Íslands, sum er Reykjavíkar Universitet, har hann fer undir víðari lestur innan gudfrøði. Í 1981 verður Gerhard prestvígdur í Havnar kirkju, og hansara fyrsta prestaembæti er í donsku kirkjuni í týska býnum Rendsburg við Kielerweidina, har hann var prestur frá 1981 til 1986. Ávikavist í 1985 og 86 verður Gerhard bæði doktari í gudfrøði og verður útnevndur sum professari. Og í 1987 verður hann settur sum prestur í Vága og Vestmanna prestagjaldi. Men mitt í øllum hesum dýrdarkenda teologiska, intellektuella, akademiska embætinum, bæði sum rithøvundur, fyrilestrarhaldari og prestur, so bardist maðurin, teologurin og professarin Gerhard Hansen við tær ósjónligu óndu kreftirnar í sínum innara lívi, júst soleiðis sum Paulus gevur úttrykk fyri í Rómbrævinum kapittul 7, vers 14 til 25. Og lat meg lesa trý av hesum ørindunum, sum siga nokk so nógv í hesum sambandi. Tað var altso Rómbrævið kapittul 7, vers 18, vers 19 og vers 21, og eg lesi. Tí eg veit, sigur Paulus, at í mær, í holdi mínum, býr einki gott. Viljan havi eg, men at gera góða eri eg ikki mentur. Hitt góða, sum eg vil, geri eg ikki, men hitt illa, sum eg ikki vil, tað geri eg. So finni eg nú ta lóg hjá mær, eg, sum vil gera hitt góða, at hitt illa er mær hjástatt. Gerhard sigur sjálvur, ella segði sjálvur, at hesa óndu maktina, og nú siteri eg, at hesa óndu maktina kenni eg av sonnum, kanska betur enn flestu okkara, bæði til likams og sálar, sitat liðugt. Gerhard upplivdi, at sníkjandi kreftir komu inn í hansara lív, sum teskaðu iva um sannleikan í Bíbliuni. Og Gerhard sigur sjálvur soleiðis, og nú siteri eg aftur: Í longri tíð hevði Satan teskað mær í oyru, at tað kann ikki vera satt, at tú skalt trúgva øllum tí, sum stendur í Bíbliuni. Sjálvandi er Bíblian skrivað av menniskjum. Sitat liðugt. Gerhard sigur, at hann heldur, at hesin bíbliuivin, ella bíbliuvantrúgvin, kom saman við tí søgukritisku gudfrøðini, sum hann var offur undir á teimum universitetum, sum hann hevði vitjað gjøgnum so mong ár, har hann hevði lisið. Og Gerhard dreiv bara longur og longur burtur frá samfelagnum við frelsara sín og kom inn í eina bølmyrka andaliga kreppu, sum vardi í fleiri ár. Og Gerhard tekur sjálvur soleiðis til, tá hann skal lýsa hesa tíðina, og lurta væl eftir, hvat hann sigur. Nú siteri eg sjálvan Gerhard. Hann sigur: Eg minnist tíðina, tá eg búði í Keypmannahavn, har eg grátandi gekk og válaði, niðurbrotin og sokkin í synd. Sitat liðugt. Eitt, sum tyngdi Gerhard ómetaliga nógv hesa her tíðina, tað vóru tey mongu menniskjur, sum nemliga høvdu notið gott av hansara andaligu tænastu, men sum hann nú, vegna hansara lívsførslu, særdi djúpt inn til sálina og ikki minst hansara kæru familju. Um hetta mundið, tá valdu Jakobina og Gerhard, fyrra kona Gerhards, at fara frá, ella hvør til sítt, at fara frá hvørjum øðrum, men sum Gerhard sjálvur hevur sagt, at vit skiltust ikki sum óvinir. Gerhard var komin so langt niður, bæði andaliga og heilsuliga, at hann á hestinum í 1991, bert 47 ára gamal, kendi seg at hava skyldu til at biðja Kirkjumálaráðið loysa seg úr starvi sum fastur innsettur prestur. Men her havi eg hug at leggja afturat, Gerhard má hava havt eina sterka persónligheit. Tí eftir hettar, so skrivaði hann kortini fleiri bøkur, helt fyrilestrar og vikarieraði fyri prestar í fleiri donskum kirkjum. Um aldarskiftið er Gerhard komin til nullpunktið og niður á myrka botnin í sínum lívi, har hann kendi tað sum, at Gud ikki hoyrdi hann longur, og sum um at Gud hevði vent sær frá honum. Gerhard fekk ikki sovið og fór upp at ganga um náttina í berum vónloysi, friðloysi, meiningsloysi, ótta og iva. Men so hendi nakað undurfult. Tá hann opnaði lítlu fartelduna, tað var iPadurin hjá honum, tá stóðu hesi orðini skrivaði á skerminum: Eg eri deyður fyri allar syndir heimsins, eisini tínar. Gerhard visti, at hann hevði ikki skrivað hatta her inn á telduna ella inn á iPadin, og tí var hann púra greiður yvir, at hetta kom beinleiðis frá Harranum til hansara í neyðini, sum hann nú var komin í. Og hesa løtuna boygdi Gerhard seg í bøn til Harran, nakað hann ikki hevði gjørt í mong ár, og hann gav seg av nýggjum yvir í hendur hansara, sum læt sítt blóð renna á Golgata fyri syndir hansara. Og nú byrjaði ein nýggjur kapittul í lívi Gerhards. Tað nýggja í hesum nýggja kapitlinum hjá Gerhardi, tað er millum annað, at hann finnur saman við týsk-donsku kvinnuni Kirstin Deckert, sum eg havi nevnt nakað síðani í hesari løtuni. Donsku kvinnuni Kirstin Deckert, sum eisini er ein persónligur kristin, og Kirstin er eisini rithøvundur, og Gerhard fekk í Kirstini ein góðan stuðul, millum annað tá ið hann skuldi skriva. Tey bæði festu búgv í lítla býnum Strip á Fyn, har eg og kona mín Elsa hava fleiri ferðir vitjað tey í teirra hugnaliga heimi í Strip og notið teirra blíðskap. Nú er Gerhard ikki meir ímillum okkum. Eg fari nú at enda hesa her minningarløtuna, men tað er ein faktor, sum eg má koma inn á vegna Gerhard. Tey flestu, sum síggja og hoyra meg hesa løtu, tey eru væl vitandi, at maðurin, eg havi tosað um hesa løtuna, fyrrverandi presturin Gerhard Hansen, at hann, sum ein eldri maður, kom til eina fyri hann serliga avgerð, sum nevniliga var spurningurin um dópin. Sum áður bent á í hesum minningarorðum, so hevur sannleikin um dópin ligið í hansara undirbevístheit ella undirvitan frá ungum av, sum ein ring samvitska. Og tí var tað, at Gerhard gav Harranum lyfti, meðan hann enn lá í andaligum myrkri, og nú siteri eg Gerhard aftur, at reisir Harrin meg aftur á føtur, so skal eg lata meg doypa sum ein vitnisburð um deyða og uppreisn hans, sum ein vitnisburð um deyða og uppreisn mína saman við Jesusi, til at liva eitt nýtt lív, sum eg altíð havi vitað er tað einasta rætta. Og sitat liðugt. Eg gloymi ongantíð, tá eg hoyrdi Gerhard siga hesi orðini, at eg vil ikki møta mínum Harra og ikki hava latið meg doypt. Eg havi ongantíð hoyrt áður, og heldur ikki síðani, nakran tikið so kraftiga til orða í samband við dópin. Gerhard bleiv doyptur í samkomusalinum Malta í Hirtshals fyri 8 árum síðani, hin 29. mars 2015. Hetta gjørdi hann sum eina persónliga trúar- og lýdnisgerð fyri boðum Jesusar, sum segði við lærisveinar sínar: Farið út og gerið øll fólkasløg til lærisveinar, doypið teir til navn Faðirsins, Sonarins og Heilaga Andans. Gerhard vildi fegin náa allar føroyingar við sínum persónliga vitnisburði, og tí skrivaði hann skjótt aftan á hettar eina bók við heitinum Dópur Ápostlanna. Og bókin er ein saklig ritgerð um, hvat ið Nýggja Testamentið sigur um dópin, og samstundis ein kirkjusøgulig lýsing av bæði barnadópinum og dópinum undir vatni. Bókin varð givin út í einum ómetaliga stórum upplagi og borin í hvørt hús í Føroyum. Og í januar mánaði í ár kom hansara persónligi vitnisburður út í einum hefti við 31 síðum, sum er hansara lívssøga í stórum brotum við nógvum myndum. Og heitið á heftinum er hettar: Vitnisburður og brot úr lívssøgu míni. Eg fari við hesum orðum at ynskja frið og signing yvir arvin og minni eftir Gerhard Hansen. Takk fyri.